Hello guys, welcome back. Aji bi aro Aghuloto la journey loi kena ahi ase moi. To janibo to one day te to pongchibo napare bola, ami olop rasta bi bia ase koi ase, hoile bi sabo Aghuloto pongchi kena ami kiman baji te Aghuloto pongchibo pari ase, etu age sabo. Etu piche te Aghuloto pongcha piche te tate stay kuribo na, direct jabo na, etu bi tate pongcha piche te program kuribo. See, ami ke likhi thaki, without money koi kiba manage kuri. Ami bi family members khan, ami khan, ami apni khan la support karne aro apni khan la morom pra kuti jaile bi 1-2 toka hoile bi pai ase. Aro tai khan morom pra ami ke tai khan ki pari ase etu dia pra ami manage kuri aro plus kha lua khan ki ki kinia kuri koi na. Oi, weekend te toh ahi kena ami, weekend te toh ahi kena eman bhal pa ami laga brother khan ghor te eman khushi pa nijor ghor nishina eman bhal pa bohishe hoile bi baki 2 days tu hoile ami 3 din na family members khan 3 din ami bhat ek thali ekla khai kena ami etu bi manu morom hoa pra, morom lagia pra khila etu bhat khai na bera ase guys. Nokobo koine sorom lagi koine nokoi na moi thaka laga ase. Etu karne apni khan eman tension nalobi. Moi dari mush kata tu bi alag pra kata nohoi. Brother ekta rasta pra log pai kena tai pra moi ke poisa dise, cha pani khabi koina. Etu la poisa pra ami expenditure kura laga ase. To guys, confuse nakhabi, ami sacrifice kurina berai ase. Sob update to apni khan ke dibole napare hoile bi apni khan mon dukh nokurina rakhibi dei guys. Moi Alijan pongji na Alijan prai etu Zunheboto road lobole ase. To rasta olop bia ase. Okay, Happy New Year, bye bye. Bishi confused te bohi ase apni khan. Etu karne, oi, aji khabole aji eni pai ase. Morom lagi kunuba rasta pra poisa toka bi di, cha pani khabole, plus kha loa, aro juice khan nishina ki tai khan hat te ki thake, eni modot kuri guys. Moi nakhai ne berai ase, enika ase to moi kobole mon nai na. Nohoishe koile to nakhai kene bi berai ase, bhok lagi kene bi berai ase ami na. Hoile bi guys, moi etu karne, etu moi enika kuribo koi kena ami pra nijor pra challenge kura ase etu karne. Guys, etu di moi eku mon dukh nai de. Aro apni khan enia comments kuri ase koina moi bia pa laga bi eku nai. Apni khan enia comments kurina hudia to moi karne bishi khushi kotha ase. Moi bi, moi nijor pra kinia nokoi na thaka laga ase. Kunuba to koi, ini video te content di nathalibi koi kena ami ke cha pani kharcha, nohoishe koile kha loa khan bi di, enika. Nohoile to proof to sob dikhabole mon. Guys, understanding kuri dibi apni khan. Tok kurina to berai ase ami. Aram pra to bera nohoi na. Hoile nijor challenge ase, nijor pra nijor ke challenge. Happy New Year! Guys, etia moi Wike aro Alijan majo te berai ase. Alijan pongja piche te moi lobo. Hoile bi, koa nishina moi Zunheboto to aji pongjibo na pongjibo najane de. Journey to rasta bhal nai hoi ase, etu plus up ase na. Hoile bi, ami jodi late hobo nishina hoishe koishe hoile Aghuloto te stay kuribo. To guys, koa ekta log paise, brother ekta log pai kena. Rupees 500 PKL ke dise. Thank you so much. Bishi khushi pai ase. Aji la kha loa, aji la rasta kharcha etu ase. Guys, enika ami enia modot pai kena berai ase de. Guys, ulta pulta naphabi dibi, please. Bad comments naibi, good comments. Hello guys. Hello guys, family members. Guys, hello family members. Auli gym bungji bole ase etia toh. Wow, iman sundor ghor. Hey. Hello guys. Okay. Hello, family members. La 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 la. Hello guys, holy moly guys, holy moly guys. Hello, family members. Ami iman bhal pa jai ase. Narukina support kuribi guys, ami la channel de please subscribe and like, share, comments. Lekin kharab comments mat karna, acha acha comments karna guys, kyunki hum bhi itna mehnat kar raha hai, thoda to support karwa dijiye. Hello. कहाँ से? Nagaland, Dimapur. Okay, okay. Going around? All Nagaland. Okay, okay, nice man, nice, okay, nice. और कहाँ? ऐसे मोकोकचुंग जा रहे हैं। अच्छा, अच्छा, कहाँ रहता है? असम, गोलाघाट। अच्छा, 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 अच्छा। कैसा है रोड, कैसा लगा? रोड खराब है ना? No comments. Okay, okay. So, Mokokchung के बाद कहाँ पर? हम अभी जुनुबोदो जाएगा। उसके बाद? उसके बाद जुनुबोदो से मोकोकचुंग आएगा, उसके बाद लोंगडिंग, उसके बाद मोन, तुइनसांग, अच्छा। नोकलाक। हम भी मोन में रहता है। हाँ? या। ठीक है, ठीक है, हम आएंगे। मोन में आने से कैसे पता चलेगा फिर? कांटेक्ट नंबर। पहुंचेगा मोन में? मोन में हम 2 वीक के बाद होगा। अच्छा, आपका यूट्यूब चैनल है? Mister BKL. Mister? BKL. BKL? Yes. Okay, okay. ठीक है, हम वहाँ पर आपको ड्रॉप इन करेंगे। ठीक है, ठीक है, ठीक। मोन में रहेगा, अभी मैं गेस्ट I है, अभी चाहिए मेरे पास। ओके, ओके, ठीक है, ठीक है। ठीक है, ठीक है, okay. Okay. Safe journey. Okay, thank you so much. Okay, okay. कैसा लग रहा है साइकिल से आके? बहुत लाइफ में, अपना लाइफ में चैलेंज है। हाँ। बहुत मजा आ रहा है। क्या रहा, जोइंग, जोइंग? हम 5 डेज हो गया दीमापुर से यहाँ। अच्छा, अच्छा, अच्छा। ठीक है, ठीक है, आराम से। मोन आने से हमको बोलिएगा। ठीक है, ठीक है। BKL. Yes, BKL, Mister BKL. Mister B? Yes. Okay, okay. Mister BKL. Okay, okay, safe journey. Okay, thank you so much. Okay, ठीक है, ठीक है भैया। Okay, bye. Bye bye. Okay, thank you. Guys, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। ये भैया है, मोन में रहता है बोल रहा है। वो मोन में आएगा तो उसको मिलने के लिए बोल रहा है। देखिएगा क्या दिन, क्या समय लेके आएगा। Thank you so much, brother. Acha, hello guys, etia moi second gate, Aolijan second gate te pungji kena ase. Move kuribo de. Guys, Aolijan la view ase de. Aolijan te ase etia moi. Guys, up hi up thakai, thakai, thakai na ahi ase de. Etu bi enia dikhi ase. Guys, Aolijan. Etu ase Aolijan ghor tu. Etu gari tu dikhi ase apni khan. Tai khali jai ase de. Ami etu up tu napara hoi jaise. Etu karne lift mangisile, naparibo koise. Wow. Ami khan Naga manu. Bhabisilo takhan moi plains manu ase. Hobo eku nai. Eku nai. Guys. Eku nai de. Family members. Ami khan Naga manu tu sob cheez te chehra sai. Ha? Ki ko? Inia howa pra age na jai ami khan. Nijor manu ekta hoi kena bi tai khan lift dibo para nai ami ke. It's okay, koi baat nahi. Eku nai. Hello guys, etu ase Aolijan par hoina ahi na. Signboard khan etia eku laga nai de yate na. Etu notun location ase, matlab notun junction ekta ase. Yate pra, etu yate pra ahishe koile Aolijan na Kohima pra ahi ase. Aro enia hoina etu Mokokchung jai jabo na. Olop jaishe koile tu Zunheboto la junction pabo. Aghuloto la. Hoile Aghuloto aro Zunheboto ja laga rasta shortcut ajikali lagai na ase. Yate pra enia ghurabo. Guys, etu ase location tu na. So, yate para uthibo moi etia, yate para shortcut mari ase. To skip nokori sabi guys. Chalo. Eman sapa. Jaga eman bhal. Oh. Eman neat and clean ase na. Guys, sitsu ase etu. Oh, jaga ase, sitsu na, sitsu. Eman sapa thaki ase khan. Sob jaga te bi enika sapa thakile kiman bhal. Oh. Hi, hello guys. First time, moi yate first time ahi ase moi bi. Etu Sitsu Baptist Church. Ya, sabi community hall. Hey, we bi eman bhal. Acha, moi yate upar. Hello guys. Oh, Sitsu la view dikhao de moi de. Apni khan ke tok pai jaise hoile bi dikhai dibo moi. Sitsu Baptist Arogo na ki ase? Ya. Sitsu Baptist Arogo. Aya, first class. Wait, sorry. To guys, opor te uthibo. Yate. Wow. Acha, acha, acha. Moza lage de. Guys, sabi. Oh, apni to rasta ase de. Nagaland. Oi, koi jase o? Janibo to, all Nagaland berabole ase ami. Acha. Ki nimite Nagaland berabo? Ekta ene blogging karne moi laga. Etu blogging karne. To aji yate jai na. YouTube te apni bi dikhe. Ha. Aji to na, etu Moi YouTube te na. Kiba ase na, etu mission center. Ha, ha, ha. Tate visit kuribo, ene hoina kali morning janibo to jabo. Oh, aise tate visit kuribo. Hoi. Tate pastor bi ami bhal pa Ene jaga sabole mon. Jaga to bishi sundor ase to. Story te huna to ase na, nijor ekbar bi dikhi sa na etu karne. Hoile bi ki bike para bi jabo lage, cycle para enika. Ekta ene challenge. Nijor ekta challenge. Hi, bye bye. Yes, Nagaland University ase etu. Jaga location. University ase etu. Lomami ase etu. View tu enika dikhi ase. Wow, Mister Big L yate ase. Welcome to Lomami. Tatia. Guys, Lomami Baptist Church ase etu. Opor te ase. Moi bishi dukh paise, up uthi uthi. Etu para ja nai. Apni khan ke yate para hoile dikhai ase. Acha, hello guys. Moi etia Alapu village pungji na ase. To Aglo tu pungji bole ase. Bishi dukh paise. Morning para eku kha nai. Eman bhok lagi ase. Hoile upai nai. Chewing gum khai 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 na ahi ase. Morning cha ek cup khai na ula la ase. To guys, pungji bole ase ami. Kiman? 3 kilometer enia bachi na ase. To pungji na log kuro. Chalo. Welcome to SBI Agulutu. Acha, etu Zunheboto road tu sita etu. Sita te nami jabo na. Thik hai, thik. Thank you. De, de. Happy New Year. Bhal na? Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Bhal na? Agulutu town pungji jaise ami. Hi, Happy New Year. Kinika bhal na? Okay, thank you. Hi. Just go straight. Okay, okay, thank you. Okay, thank you. Bye bye. Bye bye. Hello, nyumo. Acha, family members khan, good morning sob manu ke bi. Moi aglo te pungji na moi kali adi bishi dukh pai jai na video upload kuribo para nai. To guys, kali adi moi aglo te stay kuri loise. Enia koina aji moi video upload kuribo pari ase. To guys, kali la journey tu kinia thakise, moi etu video te sob koi kena ase, dikhai na ase. To skip nokurina sai dibi apni khan. Aro apni khan khushi paise koile comments te koi dibi. Aro family members khan narukhi na support kuribi. Moi aji la video yate end kuri ase. Aji la journey aro notun journey start kuribo. Aglo do pra Zunheboto jabole ase. To guys, next vlog, next content te ami khan log kuribo. To bye bye.